matka. Marzył o odwróconych katedrach gotyckich, atakujących jak świdry niezdobyte stolice. O gmachach, które okrążone samochodem ruszały ulicami z posad. O oknach na wysokości, wyrzucanych wzdłuż stupiętrowego powietrza jak serso i okrąglejących w pędzie. O człowieku ptaku z chmurką zamiast spadochronu, poprzedzanym przez fijołkowych i błękitnych bicyklistów, pedałujących kolorowe szyldy. O nagłych kataraktach dachów, o zaciśnięciu pięści, kurczącym kraje do kamiennych bereł i młotów złotych. O zorzach płaczących, o porywistych ogniach. Naprzeciw stała tysiącem nieruchomych kilometrów jego matka, pokryta odległością jak korą wierzby przydrożnej. I koguty dwóch sprzecznych wsi piały naraz południe i wieczór, gdy na rozstajach drogowskazy drgały za każdym poruszeniem jego ręki, skacząc niespokojnie tam na powrót jak przekręcana busola. I gruba ziemia, ciężka od umarłych, opierała się pchnięciom jego serca. Łuk matce. Nie list, raczej płatek lotu w kopercie, zestrzelony z torby zamczystej. Listonosz, Francuz prędki jak maszynka, zawirował ośnieżonym skraju listem. Te rządki krzywe, jakby napisane sierpem. Cięła szpada przodująca orkiestrze. Dźwięk tlił w szybach, zaświecił na przestrzał i po pawio neonowej ulicy z samochodu na samochód i wyżej frunęła marsylianka w puchach stęczy, w błyskach. Spróbuję, gromiony dzień w dzień przez sto pomników paryskich, wieśniaczko z gwoźnicy, porównam twe serce. Jeszcze raz ważę prawdę w twoich umęczonych rękach. Gloria rzeźbi kamienie sztandarami na wietrze. Marsylianka w nich wskrzesza nieznanego żołnierza. Idą rzucić nie ląd, wieniec na zdeptanym ludzkim prochu. Czekam na gest, co rozstrzygnie jak wybuch. Liczę, jak tonący, zalewany falą z głębi, nagle, ostatecznie, oficer podniósł szablę, salutuje w tłumnej ciszy. Biedną, wyciągającą pod murem daremnie mały bukiecik śnieżyczek. Jak lekko świat się odmienił. Próżni wznieśli łuk triumfalny dla gołębi. Póki my żyjemy, łuk armat na wysokość łun wzrósł. Niebo wali się z trzaskiem. Bezbronny, wbity pociskami w grunt, błagam o karabin, jak skazaniec o łaskę i tylko krzyczę niecelnie, z rannych i z martwych wstawszy. Mój wzrok po torach bomb strącony w gruz przypada do Warszawy. Aż rozpękły na dwoje słuch płacz mężczyzn wpadł i ich jak nabój milczenie. W tej chwili zginął mój brat. Żegnam was, unoszący za granicę głowy,
uciekający do broni, gdy tu, w rozwalonym schronie, z jeszcze żywych ostatniego tchu, odtworzyłbym nasz hymn narodowy. Noc majowa. Z głębi snu wyniósł mnie na powierzchnię jawy jakby oddech. Niczyj, a ogromny. Gwiazdka stała nad ruiną Warszawy, jak najwyższy, najmniejszy pomnik. Oddychała odrodzona zieleń, dźwięk był tkliwy i nikły. Nam, którzyśmy ich śmierć zamilczeli, śpiewał słowik. Z ich ciszy odmilkły. Świt kwietniowy. Drzewa, kołyski przestrzeni, przychyliły nieba łące. Świt nad sadem, świt nad łąką, świt nad nami, czas na słońce. Rozpowijaj, żono, z cieni na gusieńkie niemowlątko, po raz pierwszy na świat, na nas świetnych, patrzące. Równanie serca. Powietrze uduszono sztandarami. Pod wszystkie triumfalne bramy zbuntowani podkładają dynamit. Kim jestem? Wygnańcem ptaków. Stół pod moim piórem, wezbrawszy do samych krawędzi, przebiera swą miarę jak czołg, gdy ma ruszyć do ataku. Dom już dziś płonie we mnie jutrzejszym pożarem. Serce atakuje mię prędzej. Szrapnel pęka ze słupów latarni. Lampy zapalono na ulicach jednocześnie. Dzień mija w zbrojnej pieśni żołnierskiej. Rzęzi. Z rudej trawy zjeżyły żebra poległych darni. Żywy idę miastem będącym, a już tylko byłym. Kim jestem, wygnańcem ptaków? Ogrody, nów jak cierń wschodzący z gałęzi. Świat beze mnie się spełnia wolny i bezczuły i tylko liści jesiennych opada na głowę laur. Abym już nigdy nie ucichł. Łagodny, każdą kieszeń obróciłbym w gniazdo dla jaskółek odlatujących od ludzi. Do ciebie. Zimą mroczną, bezdzienną, czarną od chmur zimą wlokłem się, senny, ociemniały z tęsknoty, z dymów ku dymom rozwłóczonym nocnymi pociągami, w mroku z czerwonymi iskierkami z lokomotyw, zimą, długim tunelem ku tobie wiosennej. Nie zdami dłużąc czas, tę ruchomość opuszczoną nocy, czekałem na wybuch,
Wiatr skręcał z dymu i rozplatał powróz, ląd gasnący. Słońce wysadziło z ciemności twój pokój. Jakby piorun po piorunie bił w to miejsce, zestrzeliłem w jedno przestrzeń w błyskawicznym zatrzasku wzdłuż torów. Dojechałem do ciebie z pierwszą burzą. Słowik. Skryty głośno w cierniach tarnin i malin naglił noc i mijała, i szlifował swój głos i świst, i wyciągał swój śpiew w cienki włos, i wił tkliwiej i cieniej twój złocisty lok około ucha. Słuchaj, słuchaj dalej, przenoś, miła słowika, ze słyszenia w widzenie. To skowronek, to świt. Oto widzę jaśniejącą twoją brew. I dotknęłaś rzęsami moich powiek. Tchnąłem słowo, odpowiedz. Spojrzyj, słowik na każdym czubku drzew znika, podlatując w jednowymiarowość i najdźwięczniej, i najbezimienniej w ciszę. Kocham, słyszę. Noc powrotna. Tamtej nocy powrotnej, dzisiejszej i tej przyszłej, kiedy słowik zacznie łkać najpiękniej i gwizdać najładniej na łkanie. Stań na miejscu jabłoni i otwórz jej pień głuchy na niebo, jej gałęzie na gwiazdoskłon niech rozpęknie, według śpiewu kwitnie. To on, oton wyżej od jej woni, oblask mocniej i dobitniej, o włos rzewniej, o twój, twój włos złoty, a już srebrny w pierwszej gwieździe. Słuchaj, jak łka i światła od ciemności niedziel, słuchaj, jak raduje się łkaniem. To noc która i jakie wzruszenie. Wiem, jabłoń nim pachnie. Ta sama, inna. Jak nazwać to, w imię czego zaklina z rozsadzającą go siłą? Nic się jeszcze nie stało, nic się nie spełniło. Świat nie jest, świat się wiecznie zaczyna.